Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu saniyatu wa salasun te maqalah kang kaping 2 lan kaping 30. Iku ngene. Wala dawu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam dawu idza kana yaumul kiamati yudu lisan. Idza kana nalikane wis terjadi aja tegese tumeka apa yaumul kiamati dina kiamat. Yudu mongko den letakno fal mizan lan critakno dipasang. Mizan timbangan ngamal dipasang. Fayuta maka den tekakno sapa bi ahli salat kelawan wong sing nglakoni salat. Fayuwafona maka den tuhoni sapa ahli salat ujurahum ing ganjaran-ganjarane ahli salat. Ayo ana tekse den paringi sapa ahli salat ujurahum ing ganjarane ahli salat kamilatan hale sempurna. Bil mizani kelawan timbangan. Salat apa saja yang pernah jenengan lakukan pasti ana hitungannya. Sumaya utama kono di tentek ana apa bi ahli somi lamun sing ahli poso wa fi nusakhin lan siji nuskah bi ahli haji kan wong sing ahli haji. Mumpun naskah itu salah, kok ora kelar kaji kan. Bae waktu ana. Ya mumpun naskah bi ahli haji itu. Kok kelar apa? Poso. Bae waktu ana mongko den tuhoni sapa ahli somi, ujur ing gajaran ahli somi bi mizani lan timbangan. Pokoke kabeh ngamal apik sing sifate ngamal iku timbangane penuh. Saiki ana ngamal apik sing sifate ora ngamal tapi kesabaran. Sumayita mongko nabi den tekano sapa ahli bala itu wong sing ahli bala. Sing anane mojo botok. Dadi urip ku melarat bojo ora percaya anak ora seneng putu gak seneng tangga gak seneng. Wis wae lara kabeh. Rezeki ora seneng malaikat Israel ora seneng. Wis ngono dibaro urip ben ora seloro kaya ngono jadi dibaro urip. Dadi malaikat langit ora tertarik nang jupuk. Bumi ora gelem lepeh dadi lara. Iku sobane wala disarulan ora digelar karo gedhe wong akeh apa diwano napa buku. Dene salah ora ditulis apa ora ditulis. Terus urip ku ora pantes. Dadi malaikat sing nulis wis ora mentolo. Dadi akhire kabeh ngamali ora ditulis. Akhire payu wafauna. Jari datul hisab dikse buku dokumen hisab ora dicatet kabeh. Dalam mengira dicatet buku-buku ora dicatet wae kesalahan ada. Kaya fauna moko den duroni sapa ahli bala ujur ing ganjaran bala diwiri hisabin kan tambo hitungan. Ada dene bilangan masuren dan kene itu. Sudah pada akhirnya paling enak iku wong sing dunya ora tau untuk bagian itu ben bebas. Mau teng melarat wong ora percaya anak ra seneng bojo gak seneng monggo gak seneng, sing ora krono salah. Nah, selama ini kan ra seneng wong bersalah. Nah, iku ora ganjaran. Hatta tamana sing arep-arep sapa ahli afiyati sapa wong sing sehat, arep-arep laukan diman silati. Diparil ana sapa ahli sikha diman silati ana ing posisine ahli bala. Kala mongko telo masteria, maksudnya sampai ketika nanti hisab selesai, orang-orang yang di dunia selamat itu arep-arep andikan ngalami kaya wong sing ning dunya ora selamat, maksudnya ahlul bala. Moko saking mingkas roti sawabillah, saking agi ganjaran Allah taala alih ing atase ahli bala. Wal maqalatu salisa wa salasun. Terus intine acara Islam niku ngamal ora prestasi tok. Selama ini kan wong salah paham nang kono ngamal sedekah, salat, bangun masjid, bangun Ka'bah, bangun macam-macam. Di antara ngamal terbesar adalah ridho mek kodok napa? Saudare mau kali bojo yo pegat, anak ra ngakoni nabi wong tuane, tangga yo ora bangga, Indonesia yo ora bangga. Pokoke lara kabeh napa? Lara kabeh. Iku sebenarnya nak mati dalam keadaan ngono langsung suwarga. Syaratnya ridho. Ridho yo ora yo mari, yo ora yo. Santai sine mati no. Kalau ceritanya Nabi SAW sudah budi kan, terkenal. Ayo. Dari Nabi budi kan terus nawa. Kamu gimana sih? Budi kan Nabi sholat tuh. Bukan jadi di kok bersolat serius. Kalian harus tahu apa acau dan cerita. Kalau nanti sidang bodoh itu kiri itu kan komentari cerita Israelia. Tentunya terlalu cerita Israelia. Nabi Ayub itu budi kan. Itu dari nanti mampu, nanti apa? Mampu itu diusir, mereka ngabun-ngabun di desa, nganti nih, kalau saya ini ngalas, kalau saya itu buat nih bercici kan, malah rusak pariwisata. Terus ngono dibuat nih kono terus melarat mampu, jadi cerita kitab-kitab itu
dipukul mek tangan ra mampu nganti dipukul nganggo kreweng dari iki sing beda. Padahal ning Arab ora ono kreweng, terus kita bodoh. Wong kreweng ku kok kenteng, wong Arab ku ora duwe. Kenteng. Tapi iki Jawa nek itu dipukul bener. Kreweng. Kreweng mesti bodoh nih. Ora ora ono pecano. Kreweng. Kenteng. Jadi mesti bodoh iki. Singkat cerita, saking mambune terus dia tahu suga 18 tahun. Lo siapa suga 18 tahun. Ibu bojone ketika ngeluh dia ngomong ngene, kowe sih pirang tahun 18 tahun. Ya aku loro lagi 2 tahun. Nek wis nglangkai 18 tahun tak lagi dulu. Jadi cerita iku tapi nek percaya. Kulo ya di kitab tapi ora ngantuk, muga-muga ora bener. Singkat cerita, wong lanang lu kere lah iku sabar lah, iku nak cemburu iku ora iso. Jadi wong lanang ku ya aneh. Dicoba melarat ono kuat, tapi dibojo elek ora kuat. Iku wong lanang. Ayu-ayune wedok bojone Nabi Ayub, wong jek putune Nabi Yusuf bojone. Ayu suatu saat balik ku gundul. Gundul ora diram. Mergo saking melarate ora ono sing dipangan iku ana putri raja rambuté brodol. Kok singkat cerita, akhirnya putri raja iku gelem rambut palsu tapi sing wae cah wedok bojone Nabi sinten? Ayub. Akhirnya di duwe akeh perkara adol rambut. Nanti kan orang ngadol rambut ya coba protes. Bujurnya Nabi aja pun tahu adol rambut. Jadi pengiran gitu dulunya. Nabi aja pun mantap. Jadi melarat itu betah. Tapi di bujur gudul itu tidak betah. Karena gue ya aneh. Jadi melarat di bujur gudul kayak mulai. Jadi melarat betah. Di bujur gudul kayak betah. Dungo akhirnya kayak misalnya. Dungo orang dianimasi ada dulu antara kamu. Mereka diuji melarat, diuji bujuk budur itu apa? Karena kan di pegatan mereka orang bujuk elek itu sah perkaraannya. Diuji di bujuk elek itu apa? Padahal aku wayu mau karek ngenteni itu kulit rambut. Padahal mereka mau asli. Itu kan lu raiso ditoleransi. Mau aku ngenteni itu kulit rambut raiso asli elek. Tapi kena pegatan dia dolim. Kayak pindah apa aja. Jadi apa? Terus nomor loro dosane jaluk. Ketika ulama-ulama pada akhirnya Nabi Ayub itu ora kuat. Perkarane akhirnya ngembarno wong wedok golek nafkah. Jadi ulama oleh analisis cobane budiken iku wong saleh cek iso nampa. Cobane ngembarno bojo golek nafkah iku wong saleh ra iso nampa. Barokai bujune akhirnya golek nafkah lewat adol rambut mam. Nabi Ayub gak kuat akhirnya itu. Tentu mau dengan Nabi yang disebutkan ini. Intinya itu jadi pelajaran bagi kita. Coba terberat itu adalah wong nanti bujo nganti ngewangi golek nafkah pokok maksudnya yang primer. Kecuali golek nafkah sekunder, berebut warisan, barang itu kan. Iku wong lanang ora ngajar, barang krungu mertuane ando warisan. Tujuannya diprovokasi mana nang mulai. Isi gua gue kesunatan itu pak. Ada itu biasa wae. Jadi biasa yang beran nabi biru ya pantas wae. Tapi ora usah disesali teman-teman. Jadi gue cerita, jadi wong beniso. Tapi cerita itu ditentang oleh ulama ahli sunnah yang formal. Jadi di sini ya ulama ahli sunnah yang formal, non formal itu. Ulama kadang yang dukun, kadang yang macam-macam lah, kadang yang politik, wae dukun yang objek dukun, wae politik yang objek politik itu rada formal. Lagi seneng sitok ya dipuji-puji, nah lagi gedeng ya dicaci maki yang objek. Nah ulama formal gak ngono, para pangeran urusan itu menentang. Sehingga Said Marzuki dalam Aqidatul Awam antipati bercerita itu sampai beliau ngendikan wajah izul fi haqqihim min marodi biwiri haqqin wa min arodi biwiri naqsin ka khafifil marod. Nabi yo oleh loro, tapi biwiri naqsin ora nabi ora loro sing nganti ngrusak derajat. Ka khafifil marodi kaya loro sing ringan ya kadang waktu. Ya saya ringan cara gudikan yo pentil sitok, pokoke iku karena cara logika gak masuk akal. Di mana-mana Nabi itu obat bagi kaumnya. Anak Nabi ini dewe loro terus. Iya, Nabi kok budikan, Nabi kok rese. Itu ora oleh cara Said Marzuki. Syaratnya Nabi itu harus nasab terbaik, kesehatan terbaik, semuanya harus terbaik. Orang oleh enggak. Karena Nabi itu
mesti jadi tumpuan kaum loro jadi suwon nabi. Lah anak nabi dhewe loro terus disebut diwiri nakesin kakofihin marodi loro sing ora ngurangi napa derajat. Kakofihin marodi kaya loro sing ri. Tapi cerita ini kadung melegenda karena tadi banyak ahli sunnah yang gak formal, sing objek mau. Akhirnya cerita itu lebih populer, jadi akidah ahli sunnah yang resmi kalah habis gak resmi. Akhirnya balik-balik rezekinya ya adol jadi kemana, yang kreweng. Tapi kan ya, akhirnya tidak masuk akal jalur terus boleh kreweng nanti. Wong kreweng syaratnya no kenteng, omah Arab itu rawon. Langsung. Sesuai kentekan cerita, nganti kentekan balsam, zaman ini malah orang balsam. Cerita nak bodoh ini nggak ada kejahatan yang sempurna, jadi itu sorot, nggak bener juga sorot. Nah, kalau yakin ya wajar cerita itu memang salah, itu berlebihan. Ya memang dia diuji, tapi tidak akan sampai se ekstrim itu. Jelas itu di naksin, kakofi hikmah, gimana terus. Ahli sunnah Indonesia ini wajib no kitab Aqidatul Awam. Di antara aturan ini wajah izin fi hakihim min arodi fi ghairi naqsin wa qadhifin wa. Jadi kabeh nabi itu ya duwe sisi-sisi kemanusiaan kaya loro. Tapi ya suwe-suwe jadi ngambil dadi kembangi peturon dorong Jawa nguyong ising ning kene ora oleh. Umpama kepeksa loro iki kafofi film marudi kaya loro sing apa. Problemnya cerita yang keliru tadi itu lebih melegenda lebih populer. Karena kalau pas zaman makalah itu ya senang tanggi gitu. Nah, lorone gak seru, angel Gus midak tahun angel. Seneng sing seru ya, no. Ngedole iku lho. Ya lek goreng lho gampang cara politik iku. Oh, terus nak crito niki iki iso kon seru. Wes pokoke ngentekno dokter, dokter sapa mesti ora ono. Dokter tambah ora larane nabi aja ngentek-ngentekno. Dokter di era sanggup, ya dokter. Misalnya untuk nih UGM, orang UGM, malu nih UNER, orang dokter. Saling ngentek lo dukun, nabi ngaram lo dukun. Ngentek lo kereweng rawon lo kok ngentek. Jadi cerita nak bodoh itu ya. Tapi sebenarnya kalau diri sini ngomong juga, pengiran suka wah. Paling sebenarnya ketemu Nabi Ayub wah semane wong kok ada di gudi. Saya ketemu dah akhirat. Woi oke sederhana gudi kan di luar. Misalnya suka ada niku urusan rezeki rapopo. Nabi gak gedhe rezeki mesti pengapesan. Namun tenan iki kaitane karo rezeki rapopo. Ya. Saya jelas cerita itu hoax, no? Jelas duka. Ulama-ulama ahli sunnah itu. Saya tuh sinau kitab ahli sunnah resmi itu banyak usul barohin, jawharatul tauhid. Wah itu marah besar tuh kalau sudah. Wah diliki sok batilatun bi Ismail ulama. Cerita itu batal bi Ismail ulama. Karena tadi jadi orang Israel itu orang pinter-pinter. Pinter-pinter orang Israel itu ya seneng nabi tapi ya gede. Senengnya mergo nabi wong pilihan, gedine itu mergo ora kelompok itu. Israel mulai dhisik seperti. Akhirnya gak cerita-cerita buatan. Cara Indonesia kok Joko Bodo. Babang santri itu ya budikan. Sopo-sopo piraku. Itu kan cerita-cerita Joko Bodo. Tapi terus menjustifikasi kiai biasanya bahagia, terus kelari mangan ngenteni ono manakipan. Ngono kan cerita Israiliyat terus itu cerita sing gawe wong pinter sing mendiskredit. Iku wong Israel. Sehingga ketika Nabi Sugeng cerita-cerita seperti itu ngendikane Nabi itu satu sodiku malah itu batiku ya jomliyo ya jomuni ora sempok pengeran karena nak mbok gorohno ya kadang bener mbok bener kadang goroh. Jadi mulai dulu cerita kok itu ya sudah ada khususnya yang corona. Lah sing paling gombang di siku ya ono. Cerita Israel ono sing ngene sing kurang ajar tenan Israel. Ono makhluk itu jenenge Ud bin Anak. Ya ain wa jim bin anak. Ud bin anak iku sekti-sektine wong. Saking sektine iku segara paling dalam iku mok satu mite sama mata kaki. Mesti nek lesu iku njupuk iwak, mesti hiu ora teri gak mungkin. Nek iwak gak yo iwak paus. Iku
Iku dicekel terus dibakar ning srengenge iku ya ngene tok. Terus dhuwure sepiro? Bareng kok mateng ya dipangan. Kok bar mangan kan dekne ngelak apa jenenge? Ngelak. Iku ya terus ngombe mendung. Dadi penak dekne uripe ku. Ya, dadi ana makhluk jenenge Ud bin Anak. Lha iku ya cerita Israiliyah. Mergo iku diceritakno dari kaum Nabi Nuh. Sing Nabi Nuh ora iso ngalahno ya mung wong iku Ud bin Anak. Nah, cerita itu agak masuk akal. Gak masuk akal ini. Pertanyaannya adalah dia bangsa manusia apa enggak? Dijawab itu bangsa manusia. Kita bodoh ini. Mereka Nabi Adam tingginya mau 60 kilo. Gila malah mau 30 kilo. Itu nggak 30 kilo anggap aja mau 15 meter. Jadi tinggi tertinggi manusia itu sekitar 15 meter. Terus Nabi Muhammad SAW dawuh Bani Adam sause Adam itu lam yazal yangkus terus trennya menurun. Jadi Nabi Adam 15 meter anak putune turun terus jadi kue barangnya 1 meter 10, 80, 1 meter 10. Artinya apa? Kalau Ud bin Anak itu periode Nabi Nuh harusnya itu 15 meter saja tidak mungkin, apalagi sampai nyentuh apa? Langit ya, terus nyekel hiu dibakar ning matahari. Kayak ngentekno hiu, makau tak murut begini. Ngono ku Israiliyat duwe cerita. Tujuannya satu. Semakin umat Islam percaya cerita itu, maka umat Islam akan berkhayal. Nak berkhayal jadi bodoh. Nak bodoh kalahane gampang. Itu sing nyon sewu kiye desa kadang gak mikir. Lutune sebagian wong itu tambah khayal tambah laris. Jadi dunia itu rakyat ada sekian dulu pengiran suku. Nah, kalau ya sekian dulu. Makanya kan terus ada kontrol terhadap cerita-cerita seperti ini. Disebut jenis ilmu syar'i wa ta'dil, ilmu yang untuk meluruskan ilmu. Jadi ilmu untuk meluruskan ilmu. Misalnya kak cerita gini, itu mesti bodoh nih. Sopo wong iso maca la ilaha illallah sekian ribu, maka pahalanya sekian-sekian. Nah, baiknya kalimat itu mujma'al. Memang kalimat itu luar biasa. Jadi kalau menyebut angka ribuan itu pasti bohong. Karena ciri khas Rasulullah adalah yuridu wa bikumul yusra. Nabi sering jawab yasiru wala. Jadi bangsa majibno jumlah ribuan muhal. Karena Nabi masyhur membawa agama ini mudah. Jadi ada bangsa majibno ribuan itu mesti bodoh ini. Modus ini. Tapi kalau kebaikan dari Allah mujma'alah, tapi kalau jumlahnya segitu, itu enggak benar. Karena ulama-ulama tahu trennya. Nabi ngijazahi putri kesayangannya mau subhanallah mau telu-telu. Alhamdulillah dong. Tapi kalau ijazah puluhan ribu. Kalau itu baik ya, kita sepakat baik ya. Tapi nak diisnatno dari dawuh Kanjeng Nabi. Itu kan enggak benar. Betul. Jadi makanya terus itu ada kontrol. Itu namanya ilmu jadi watasi. Jadi ada kebaikan yang kita sepakati. Misalnya lafadzkan dari Allah itu baik. Jadi kalau jumlahnya gembak di sini mulai apa? Masalah. Termasuk yang dikritik ulama adalah atakosomadia. Orang yang kalau mati dibacakan bulu sekian, maka terbebas dari neraka. Itu semua ulama mengatakan nggak apa-apa kamu lakukan, tapi kejumuri dawuh Kanjeng Nabi. Karena kalau dawuh Nabi itu terlalu sakral, apa? Jagani nak ibu salah, itu Kanjeng Nabi gak melok. Ya sudah gitu. Sing ape nglakoni iki monggo tapi enggak saya yakin udah ini. Jadi Nabi itu kan ada aturannya di bab hadis. Jadi sering ada kebaikan justru ora oleh di atas nama Kanjeng Nabi. Karena ada kebaikan yang jumlahnya itu sampai memberatkan umat. Tak diterima tren awas gitu. Kowe untuk fanatik keliru. Fanatik. Misalnya begini. Saya itu pernah diundang satu orang juga. Gus mungkin dari atakoh somatia bapak dulu. Nah, tapi mereka apa sih? Oh, tak ada. Tidak. Gue juga nak mati tak tidak. Yo, tak ada aku rugisan. Lumayan. Kalau rata cuma rupiah. Gue mau ngatur pengiran di sebelah dulu. Apa jenis ini? Tidak. Ono kubra nih.
Itu dilakukan boleh. Gawe Said Muhammad dan kitabnya itu dilakukan boleh. Imam Malik ketika ditanya mengatakan dilakukan boleh. Tapi Imam Malik juga ketika itu dikatakan dari Rasulullah SAW itu juga. Kejo munika nabi, kebaikan dan kebaikan. Mereka nak munika nabi itu terlalu sakral. Satu. Terus kalau terlalu dari nabi ora kena benyang, misalnya umumnya kita mau jadi biro. 1.000. Kita 1.000. Nanti 1.000, nak orang 1.000 tenan itu khianat ke Kanjeng Nabi. Tapi nak terima dari Mustafa kan enteng. Enggak ada Mustafa kan. Terus ketiga yang hadir itu kan mau beling-beling. Sing tenanan kan kiai ini tok sing diundang. Siji untuk sangu ya dihormati macam-macam lah. Iki tenanan iku ono sebabe akeh. Nomor loro kiai iku ya pancen ya wong apik. Biasanya kongkon wong ya tenanan. Tapi dekne tenanan sumput kan pancen dihormati, diperlakukan khusus. Lah sing guri-guri digegem ceplungno digegem ayo sing guri-guri sitok-sitok kok gegeman ayo jawab sing ora salah ra kadeng gegeman apa mosok 1.000 ngerti-ngerti pun sing bodoh iki ya ngerti takoki pun jawab iki guri-guri pun aku ya tau teko ndak mesti ono sing bodoh dia. Ayo takokku ya ora goblok. Aku ning kono termasuk ketok tak. Mun do maca tok sampun, tapi aja muni 1.000 lho. Nggih Gus, mboten nek niku mboten. Ya mergo ya digegemi. Malah sing tak takoki ibarat cara. Ki mau maca bendo. Kok intel lho Gus kurang penggawean. Niku sik uripe ku ora bener. Komentare wae aja. Ini saya buktikan bahwa teorinya ahli hadis benar. Cara Said Muhammad dan beberapa ulama, sama cek di kitab kalau di Arab ini Atakoh Somatia. Jadi kalau nama di kitab itu buatan niku nama jenis buatan tidak kubro nama Atakoh Somatia. Jadi bahasa resminya dulu itu Atakoh Somatia. Atakoh maknanya kemerdekaan, Somatia karena melibatkan surat Qul dengan ada kata Allah Somatia. Itu begini cara analisis ahli hadis. Kalau itu di atas namakan Nabi itu hoax. Tapi kalau ada orang mencari syafaat lewat Quran karena kulhu itu adalah Quran maka sah. Dan jumlah itu adalah kreasinya para mursyid, para ulama, para kiai. Itu mbok bendel ya kena orang bodoh. Nah, kenapa demikian? Satu, sanad hadis itu masalah, di bab itu masalah. Kedua, logikanya gini. Ini rumah nonton awas kena salah. Contoh ini belum khutbah anti fitnah, aku udah anti fitnah, anti bodoh nih. Anti gegam-gegaman. Begini logikanya. Nabi itu kan orang yang sangat mukasyafah, tahu yang sebenarnya terjadi. Itu setiap ada kebaikan, itu Nabi mesti ngepek. Kalau kewajiban itu tidak berdoa. Saya ulang lagi, kalau kebaikan itu tidak berdoa. Misalnya siwak, kowe pantes gak sowan gurumu atau sowan bupati gak sikatan, bartang itu gak jawab. Gak pantes kan? Kowe ape pacaran atau ape ketemu wong sing mbok senengi, pantes gak tangi turu bar rokokan, gak sikatan, pantes ndak? Apa meneh ya ape so? Normalnya siwakan itu wajib. Berrokokan, ada rokok kretek bisa. Terus mbako Magelang cek nganggo kok menyan yo. Wong kuno-kuno cek nganggo menyan. Terus ujug-ujug geres. Pantese iku wajib siwakan tidak jawab. Siwak. Pantese iku wajib. Tapi apa yang dikatakan Nabi? Kena neliti hadis. Laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak. Umpama ora dadi berat kanggo umatku, siwak ku normale tak wajib. Artinya apa? Nabi itu paling pantangan wajibnya sesuatu yang tidak wajib. Jadi ada pola. Ada apa? Pola. Siwakan yang sebaik itu saja Nabi tidak mengatakan wajib. Karena Nabi tidak ingin menambahi jumlah kewajiban. Jelas ya? Itu kan menjadi satu pola. Terus sekarang sampai tak tanya, doa paling mustajab itu kalau malam di atas jam 3 atau sebelum jam 3? Di atas jam 3, sulusul lail lah. Itu disepakati ulama. Kemana malaikat rahmat, malaikat bagian ijabah doa. Itu di atas jam 3, sulusul lail lah. Dan Nabi tahu betul. Sehingga Nabi pernah sholat isya itu sekitar jam 3:30, 4. Pokoknya hampir subuh. Sampai sahabat udah ketiduran di masjid. Makanya masyhur wong turu kok lungguh tidak rubah dari duduknya, wudunya tidak batal karena zaman itu banyak sahabat yang tertidur kemudian setelah Nabi datang langsung sholat dan tidak apa?
wudu. Makanya itu kan terus digodali gitu apa? Orang yang tidur mumakinen makadahu yang dia tetap di posisi duduk. Kecuali turunnya terus mulai koram harus duduk. Akhirnya Nabi itu miyas, ya mungkin jam 2 atau setengah 3 atau jam 3, pokoknya sulusul lailil akhir. Sepertiga akhir. Sepertiga akhir ngikurnya jangan jam 6 kan. Akhir malam itu kan sekitar jam 4:4. Karena 4:4 kan setelah itu dianggap subuh, tidak jam malam, paham ya? Jadi ngepengkannya batas akhirnya jangan jam 6 pagi, tapi jam 4:4 itu batas apa? Batas akhir malam. Apa yang ketika Nabi rawuh itu bilang begini, Nabi dawuh begini, sebetulnya Isya yang benar ya jam ini, jam 2:30. Karena ini saat langit dibuka, saat malaikat turun. Tapi andai kan saya mengatakan ini aturan wajib, maka berat bagi umat. Akhirnya Nabi normal kalau sholat Isya ya jam 8. Artinya apa? Nabi sesuatu yang baik saja, yang Nabi kasyaf tahu bahwa itu ada malaikat rahmat, malaikat ijabah, itu saja tidak pernah mewajibkan. Karena wajib itu jika ulama berkesimpulan gak mungkin nak sekedar wong kepen mlebu swarga kok terus wajib maca tidak apa? Tidak buru-buru. Karena itu berat. Apalagi berat nglibatno wong liya sing dadekno wong bodoh. Jadi artinya gini, oke itu kamu lakukan agak sing kepen nglakoni, paham ya? Tapi jangan pernah atas namakan Kanjeng Nabi. Jadi di sini terus ada sortiran hadis maudhu, hadis dhaif itu karena jadi tidak semua kebaikan itu perlu di atas nama Kanjeng Nabi. Karena kalau di atas nama Nabi, Nabi itu anti memperberat umat. Jadi gini misalnya saya setiap bangun tidur, selama ini kalau saya mau deres ya sikatan. Selama ini saya kalau mau sholat ya sikatan. Ya sudah itu kebaikan kita lakukan saja. Tapi ra usah ngomong kue atas nama anak Nabi wajib. No, karena jelas Nabi dawuh umpama ora berat tak wajib. Berarti Nabi menyarankan tapi tidak mengatakan wajib. Itu cara ahli hadis itu ada pola. Ya ada apa? Ada pola. Jadi makanya Sulam Taufik itu keras sekali. Sulam Taufik ning bab murtad itu juga di antara juga ini termasuk dosa besar adalah ijabu malam wajib barang sing ora. Nah akhirnya kiai ngalim itu pondok rodok kacau, masuk pondok pulau barang itu kacau. Bangun dia sering jauh pondokku yo kacau, korbannya di kiai alim itu pondok kacau. Gue santri itu kan umur wajib tirakat. Ini kan nyun sewu kon rawat, tak kon Senin Kemis, tak kon wajib mojo iki kudune. Tapi wong alim itu pantangan ijabu malam wajib oleh wajib no barang sing ora wajib. Akhirnya rawani ngomong. Bareng rawani ngomong santri ini ya saya enak tenang. Mereka pantangan ijabu malam wajib ku doro. Tapi pondok-pondok sing tirakat ya keben. Wong iku ya ora ngatas nama Kanjeng. Nah, anggap ae latihan tentara. Jadi kula niku dikonco pirang-pirang. Lan kula niku ya korban fatwa ijabu malam. Pancen yo repot. Kula niku ade bapak kula niku riyen ngaos teng kajen. Tapi badhe teng kajen, sederenge menapal Quran, sederenge teng kajen apal Quran teng buyut kula buyut ibu. Kajen menangi bajiber, ngawas teng bajiber 4 tahun. Jarene bapak wong alim ku repot. Ora wani nang. Perkara ini tadi. Ini cerita saya, ini yang era saya. Kulo kan mondoknya teng Sarang. Ini tak kok Lukman Arab saya. Teng Sarang niku nak teng Pondok Anwar, Pondok Bang. Iku bocah rong kaji kok keturunan putih. Dua mau tenan Bang. Tunggu tenan Bang. Coba wis kaji derek. Tunggu. Alasane Bang. Wong desa iku kaji adol tegak. Adol salah. Mbok saiki ketur 5.000. Mu iku ora nglarakno atine wong. Dosa, nglarakno ati iku. Iku fatwane bangun. Mulane kula niku ya wis kaji tapi keterusan keturunan iki. Nah wis kaji oleh. Nah wis kaji oleh keturunan putih. Nah ora tuh. Pondok Gus Naji, ya pondok plek. Pondok Gus Naji putrane bangun. Dikon keturunan putih. Iya dia putih itu sunah. Jadi Anwar hidup haram. Sing pondok dia sunah. Lah Pak Hamid Pasuruan niku gurune bapak nggih misanani Mbah kula. Ki Hamid Pasuruan misanani Mbah kula saking ibu nggih gurune bapak.
Santri saya keturunan putih. Mereka putih itu susah. Ini cara bangun haram perkara nih. Ya, tapi bangun sadar iku ora wilayah. Nak sing santri ini wong yo keben. Aku ora berak ngaramno. Wong sing santri. Kalau nu korban fatwa nih. Akhirnya kalau nu keterusan keturunan ini. Nah, tapi kalau teng pondok kula ya bingung. Pondok kula iku sisa warisane bapak. Jadi ketubu terapati filar. Ya kula akhirnya kok nak iso cok. Iso. Mergo ini resiko fatwa istimbat. Istimbat itu kesimpulan hukum. Saya kira amat gede. Nglarani atine wong haram to. Jawab. Kaji desa sing nganti adol Tegal. Terus ning desa iku simbol khas wong kaji keturunan putih. Disaingi ketua pasar 5.000 sampol. Kira-kira gelo ta? Jawab kira-kira. Gelo. Gelakno wong halal ta sunat? Apa haram? Wajib. Jadi kiai itu istiadatnya macam-macam. Tapi ini terusannya juga. Tapi aku wajib no keturunan ireng ya ora mungkin. Mergo yo pantangan ulama itu wajib no barang sing ora. Ini kan cerita istihad. Jadi memang kalau di Yaman daerahnya Habib Alawiyin. Ning kono ya ono konsensus. Wong sing oleh nganggo jubah sekian ukurannya, nganggo rida sekian ukuran kudu wong alim. Nek ora ya dianggap wong sombong. Jadi ono khase. Nganggo rida ngene iku khase wong alim. Ada orang alim nganggo ngono dine. Kok Jawa Tengah, Jawa Tengah mirip Yaman, sing satu Jawa Timur. Jawa Timur wis kaji jubahan serbanan gak masalah. Di Jawa Tengah daerah Pantura kok jubahan. Oh kok iso moto wakaf. Jadi di Jawa Timur gak masalah. Cara hukum bener Jawa Timur, piye sunat to. Ya cara hukum bener Jawa Timur, jubahan keturunan kaji kan sunat, momennya dekne bar kaji. Oke, bener cara hukum. Tapi cara kultur seleksi apik Jawa Tengah. Kultur seleksi ya. Mergo mau terus bedane wong alim maca wahab ora ana bedane lha cobaan kabeh. Acara ning daerah kula teng sarang mriko ana cobaan ra iso maca kitab kan. Ora kebayang kok. Akhire berhubung sing cobaan sing iso maca wahab kabeh wong rawani. Cobaan termasuk kiai ini akhirnya mergo. Lah di Magdarani iso maca wahab biasa wae. Wah akhirnya kiai daerah Rembang ra ono sing coba keterusan akhirnya mau terus akhirnya keterusan nganti lali dak iku sunah. Lah aku cilik nganti tua pun tau roh jenenge bahasa hal juga bangun sebenarnya. Kecuali ana tamu kok Arab lagi. Ora ya tahu. Mergo keterusan akhirnya. Ana ning Jawa Timur Inggris kaji ya cobaan serbanan diundang abah. Mudah pangkat undangannya ya. Ya itu nyontok, ini mau cerita, ini rasa boleh hati biasa. Tapi rasa boleh hati cek goblok, kadang nih. Ya jadi tak balenin ya, jadi ngarani hati nih, wong yo haram. Ada orang kaji desa mau disayi, paham ya? Tapi kue ngaramno yo ora mungkin ngutah iku kesem. Lah terus iki tapi piye biasa wae lho cara. Iki mau cerita tok, terserah kowe kok istikharah. Ya Allah pase piye. Tapi kalau mau cerita, mana kalau niku, kalau kapan-kapan gitu kedunan gitu, menampun jeling wali-wali sing sabudut kalau tak kita urung ya setelah ijek kedunan itu. Kalau keterusan fatwa, dari keterusan. Tapi kalau haji nih ngarepe sowan kanjeng Nabi ya kedunan ireng nih, mereka keterusan. Sampai lali ya, saking kesuwen dia mau. Rahasia. Dia mau. Tapi kalau kapan rasa takut, tapi tetap kapan. Akhirnya kalau tak akali, kalau niku kabinan putih terus. Jadi kan dari Dewi Nabi kan, jongkoe ke kudu nganggo putih, sunat nganggo putih aku sunat. Ben ana sing sunah Rasul aku kabinan putih, keterusan wis kadung iki setengah-tengah. Dadi misale kok malaikat, kok ganggu sunah Rasul putih, klambiku wis iya sih kesunatan kompromi hukum, apa? Kompromi. Nah soal kajian Nabi wiridan ya gitu, ini yang harus dipelajari. Awas ya, salah. Waktu jadi wong NU umumnya bar salat itu wiridan. Sebagian Muhammadiyah agak wiridan. Wong kabeh karo aku ora tau survei. Wong NU ya sebagian wiridan, sebagian.
pondoknya Mbah Mun dan pondok Lirboyo. Padahal sing imami Mbah Mun. Itu separuh santri nak bangun bersalam ya bukan, separuh, hampir separuh. Dan dia nggak pernah ditegur. Lirboyo, padahal imami kiainya, itu separuh ya. Kalau selama saya sholat yang sarang ya rata malah wiridan, negeri bersalam ya Melayu. Karena wiridan itu tidak wajib, bangun rawani wajibnya. Ya pokoknya sadane aku ya seneng do melok kabeh, tapi wajibnya ya rawani. Ora wajib kok di. Wajib. Nah kalimat itu yang dimanfaatkan anak-anak tadi. Ternyata di Uzbekistan, daerahnya Imam Bukhari, saya punya kawan yang dokternya di Uzbek. Itu di masjid jamaknya gitu, kalau ada sholat ya separuh wiridan separuh bukan. Ternyata itu sanadnya mutasil. Karena sing wiridan jagani riwayat nak Nabi mau sekian-sekian setelah sholat. Sing ora wiridan jagani memang separuh sahabat ya tidak wiridan. Bahkan pernah ada yang wiridan terus Nabi ya ditegur. Nah ini kan masalah tadi karena konstitusi ilmu harus dijaga. Bukti kalau wiridan sunat ya biar tetap ada yang melakukan. Bukti kalau itu tidak wajib ya biar tetap ada yang meninggalkan. Itu namanya konstitusi. Jadi UUD hukum panjang ngono. Kayak saya pakaian putih itu sunat, saya melakukan itu. Tapi saya tidak bisa negur yang pakai batik, pakai hitam. Karena itu boleh juga boleh dilarang. Akhirnya yang ngaji ini orang rapi ini, paham ya? Loh, normalnya saat saya punya umat banyak kan ngaji putih kabeh kan seru. Wah kan koyo satu komando ya. Tapi akhirnya dadine ngene iki, kedune ora seragam, klambine. Tapi ini bagus kalau konstitusi ilmu. Keren, apa? Jadi kalau ini yang biji malaikat ilmu, skor saya itu 100. Oh ini sesuai konstitusi ilmu. Di mana yang enggak wajib ya enggak perlu diwajibkan. Keren. Jadi kalau nanti saya ketemu malaikat Jibril karena dia malaikat ilmu, pasti nama saya baik, skor saya. Lu itu sahabat itu sama tak ceritanya sama nak delok film Umar, film-film itu. Gambarane Bilal lu nak salat yo ora kelambenan. Abdullah bin Mas'ud kita cerita, tapi ojo lebok nanti lho cerita. Awas, ojo dadi hoax. Abdullah bin Mas'ud itu alim-alime sahabat, termasuk sahabat yang alim banget, termasuk minas sabiqin al-awwalin. Dia orang ke-6 yang masuk Islam. Ana sadisu sitah, jadi yang ke-6. Itu era tabi'in, semua orang sholat itu jubahan serban, era tabi'in. Karena orang sudah mapan. Jadi sadar pesona, sadar fashion. Kemudian sing kiai ini tambah penampilannya luar biasa. Itu Abdul bin Mas'ud itu gue serban. Ya serban betul. Moro masjid sholat itu dicandal. Lambine dicoplok. Berjeblek semua kare sarung tok. Ditalekno ning gulune. Terus sholat. Saman arep delok teng Bukhari Kitabul Ilm. Tapi endo protes. Iki sahibu Rasulillah kok sholat kok potongan ini. Gak kelambenan mau sarung sitok. Ditalekno nang wong. Dulu kok cerita film-film kemerdekaan ini. Aku ya seneng film kemerdekaan karena seneng delok kuno-kuno ini. Wapi lho delok film kemerdekaan. Ya seneng lho delok teng bioskop perkara nang TV iku kesuwen apa? Iklan. Tapi rasa gak kesimpulan, gue seneng delok bioskop hok. Wong deloke pedak film kemerdekaan opo simpati seneng delok bioskop. Lah kowe nang piye delok susana. Kula delok seneng film kemerdekaan. Wis senajan to rada bodoni kadang nganti tambah tadi seneng-seneng apa? Gaya pakaiane lho seneng. Iku sarung ditalek. Talekno teng gunung. Ketika dikomentari para tabi'in ini sholat kok berpenampilan demikian. Sabda Nasud buka saya menangi Rasulullah sholat seperti saya ini. Zaman itu tidak semua orang punya baju dua, apalagi punya serban, punya rida. Punyanya ya sarung tok. Mulane sampai nyuwun sewu katok itu katok dalam. Iku dhisik Nabi ku sampai duka perkara ngrene masjid sahabat turu ya udah ketok. Mergo duwene mung sarung tok. Duwene mung sarung tok. Dadi ora duwe katok sarawil katok apa. Dalam. Nabi cung celananan tuh. Aja sampai yufdi farjakum ila sama. Wong wedok iku mampu. Mampu iku imame iku wis ditalekno ning dhuwur, sarunge rapati dhuwur. Bareng sujud ketok bokong.
Lah bareng berjamaah takok. Ya ana sahabat sing usil takok. Piye imame mau piye? Tapi lucu. Jadi itu nak macane kira Quran wis gak maidu, tapi pemandangane. Walakin usturu istaqorikum iku lho, pokoke iku tutup. Akhirnya Abdul Qadir buka cerita, dhisik iku salat yo ngene iki. Nak nganti penampilan koyok kowe iku mbok arani wajib, kok repot. Kowe sambarno. Ngene iki ben tetep sunat tapi barno ana sing ora nglakoni. Iku baru fatwane Abdul Qadir. Misale saiki umpama zaman ulama dhisik salat jubahan serbanan kabeh. Terus suwe-suwe nyongkone ngono iku syarat sae salat. Akhire kernet ra iso salat, penjaga Indomaret ra iso salat, Pak polisi wae dhuwur pelayan golek jubah. Pak Satpam yo pelayan golek jubah. Itu baru kayak konstitusi tetap salat model gitu sunat tapi kudu ono sing ra nglakoni. Ben tetep salat yo sing ngene iki. Satpam ono takbir ya langsung Allahu Akbar. Penjaga Indomaret nganggo seragam Indomaret ya langsung Allahu Akbar. Tentara nggo pasekan sangar ya tetap. Andai kan dulu mulai tabiin kok dengan cara yang seragam pasti lama-lama dikira wajib. Dan kalau dikira wajib pasti berat bagi Dari kondektor gue jubah, satpam ya gue. Karena ilmu tetap baru. Saya ulang lagi ilmu tetap. Akhirnya orang ulama selalu jubahan. Ya baik itu sunnah. Orang yang tahu jubahan nggak terus psikologi sunnah. Karena sekali ulamanya jubahan semua, pasti umat ngira itu wajib. Itu pasti. Dan kalau wajib pasti gedong ya, paham ya. Tapi terus gue nambah simpul loh. Oh terus gue bak jubahan rasunat kok. Tenangan kok nyimpul loh. Tegoblok nyimpul loh. Aku mau cerita konstitusi hukum. Terus terakhir Abdul Nasir dawuh ngene. Innama fa'altu hadzal yaroni al-ahmad mislu. Mencetak jarak belum budu-budu koyo kowe. Karena tadi pas itu tabiin sudah kayak seragam, salat itu pakai jubah, pakai. Nah, Abdul kan kuwatir iki nak nganti ngene terus dikira coba kayak petani yang sedang bercocok tanam ning budak. Terus kudu sangu. Coba seragam. Nah, saiki kan enggak celananan tok jare rusak kabeh takbir ning gubuk damai. Malaikat ya seneng wae keren, apa? Salat di celananan tok iso gubuk rusak kabeh. Itu dan itu Allah seneng. Ya karena tadi, bahkan sebagian riwayat Nabi Dawud Allah ora delok pakaian, mesti delok iwakmu. Sehingga karena hadis itu begitu jelas bagi kalangan ulama dan semua ulama, salat itu penampilan rata seragam saat ini. Orang Mesir pakai seperti itu. Orang Turki ulamanya pakai turbus yang besar seperti itu. Orang Uzbek, khotik itu udah tahu keturunan, nganggo dasi, ya celananan, dasinan, enggak usah ketu, khutbah. Ya sudah seperti itu, karena aturan sholat adalah pakai pakaian terbaik. Terbaik cara kono itu sarong itu nak ning India, iku wong golek ulo. Iya gitu. Delok ning film-film India, sing sarongan golek apa? Jadi artinya apa? Kalau kamu pakai sarung di India itu pakai pakaian sing mahana, sing hina. Sehingga orang sana merasa terhormat, pakaian resmi pakai celana, pakai jas. Itu pakaian terbaik. Ya sudah, berarti kesunatannya seperti itu. Karena sarung simbol wong golek ula kobra. Ya sudah loh, kan tidak semuanya sepakat itu simbol apa kan tiap daerah kan. Malah di kota-kota daerah wong tua sarungan bar sunat Pak. Ya gempong bar apa? Sunat. Ini kan nggak ada konsensusnya. Mungkin sarung daerah sini lazim untuk santri, tapi di daerah lain. Ya, contoh gampang kan, sudah sering kita lihat film India. Itu wong golek ula ada macam. Enggak sarung. Jika ulama sana pakaian kebesarannya pakai apa? Pakai celana, pakai sholat. Jadi ukurannya enggak ada permanen. Karena wa ma arsalna mir rasulin illa bilisani apa? Oh, semua itu ngikuti gaya. Jadi Indonesia sudah seperti ini. Tapi mungkin nanti kota aja sudah rubah. Sekarang yang celananan sama yang sarungan banyak mah. Sudah mulai banyak yang celana, asal celanannya komprang keren. Dan nanti ada yang pakai nambahi cingkrang, ya itu kan definisi terserah lah. Tapi yang aku nanti rubah, kayak di Iran ya rubah, di mana Uzbekistan yang daerahnya Imam Bukhari juga. Ya
Ya jadi saya ulang lagi, dawe sing aran Islam Taufik termasuk dosa besar adalah ijabima lam yajib, mewajibkan sesuatu yang tidak wajib meskipun itu kebaikan. Bukti ini Rasulullah saja yang tahu siwak itu penting dan etis karena mau sholat mau sok mambu rokok. Iku Nabi ngendikane ngeper laula an asyqa ala ummati. Andekan ndak memberatkan umatku, la amartuhum bisiwak. Pasti saya wajibkan siwak. Berhubung berat, enggak situ. Intinya Nabi itu pantangan mewajibkan sesuatu yang tidak. Akhirnya ulama alim-alim keterusan. Santri radi wajibno kelambinan putih, radi wajibno merowo, atau radi wajibno senen kemis, gak diwajibno wiridan. Ada kan sing boboling ya. Ada. Ya, tapi wong alim kadang yo keramat ikhlas. Lala yo rapi piye, lala sing saleh yo tetep akeh. Wong mondok teng sarang selawase yo ya sering makmum bangun ya jarang wiridan merah tahu. Sing lah akhir sing siap wiridan kok sapa awal. Angger sing ora siap wis gak wiri. Wis siap mlayu. Ya ana sing kok ngarep suwi nganti yai mundur ora mulai jebule keturun. Ana sing. Lah kok kusuk temen nganti ini mundur kan jebule kok. Ya kan ada. Nah, terus ketiga gini, ini yang orang NU yang terlalu fanatik wiridan juga harus mikir, Muhammadiyah yang mikir, ini riwayat ilmu. Dugaannya Ibnu Hajar al-Asqalani, Nabi merubah posisi itu tidak karena kesunatan, tapi karena maklumat. Ini dugaannya Ibnu Hajar al-Asqalani yang menyari Bukhari. Rumah tenan. Kok kira cocok gak apa-apa? Misalnya sampean NU ra cocok ra apa-apa, Muhammadiyah cocok ra apa-apa. Tapi jogeman ra cocok mek wong alim. Itu peringatan. Nabi itu kalau sholat kan madhep kiblat, ya sepakat ya. Nak cara Indonesia madhep mulon. Gak cuma nih Nabi nak sholat madhep mulon keliru. Nanti orang, gue bocah sekali impor loh. Nabi nak sholat madhep. Ya, gak coba Nabi nak sholat madhep. Orang Mekah Madinah orang mulon nyetan. Kalau gitu, sembrono. Oke, saya ini bayangno misalnya imammu neng Indonesia, madhep itu. Nih, neng Indonesia. Nabi itu kan tokoh sentral. Ini dengerin. Wes ora cocok lah, tapi kita ada di kitab. Terus kira cocok lah. Aku yakin kan ini Sasobia kan partai-partainan. Nabi itu nak sholat kan madhep kiblat. Kau ini aman keliru Indonesia, madhep kiblat. Iya, oleh nyontoknya Indonesia. Yumpama Nabi orang Indonesia ya rapat Indonesia. Pokoknya Indonesia lah, sholat madhep. Nabi itu karena tokoh sentral, saya ulang lagi, Nabi itu karena tokoh sentral. Itu orang 3 kilo, 4 kilo dari Masjid Nabawi itu semuanya ingin ke Nabi menjadi imam. Padahal yang datang ke Nabi ini sebagian ya sudah jadi imam di masjid kaumnya. Makanya masyhur sholat i'adah itu sunat karena hampir semua sahabat itu sholatnya i'adah. Yaitu mereka makmum Nabi, setelah itu pulang ngimami kaumnya. Masyhur itu di Sumatera. Pernah dengar tuh? Nah, tahu kamu banget tuh. Ya seringnya sahabat itu datang ke Nabi untuk ikut apa? Sholat sebagai makmum, tapi nanti langsung pulang karena mau ngimami apa? Masyarakat. Ya kaum makmum nantinya. Itu ada yang 4 kilo, 5 kilo. Nah sekarang bayangkan, andai kan mereka datang dan Nabi sudah salam, saya ulang lagi ya. Andai kan datang dan Nabi sudah salam, dan Nabi tetap posisi menghadap kiblat dengan gaya orang tahiyat akhir, maka dikira Nabi dalam sholat. Maka nanti yang datang langsung takbir dan niat makmum sama Nabi. Padahal Nabi sudah tidak sholat. Untuk supaya itu tidak terjadi, Nabi sekali salam itu menghadap hadirin, menghadap ke makmum. Supaya jelas kalau beliau sudah tidak sholat. Kemudian, ini sudah mulai partai-partai. Ada kelompok yang mengatakan, ya aturan sunat ya seperti itu. Sehingga tetap madem makmum hadirin. Ono sing butuh wae ngetokno ora salat. Akhire madem ngalor iku ya dadi ya akeh gak imam sing madem ngalor. Ya sare pondok-pondok yo ora ngitan tapi tengah-tengah. Madem apa? Ngalor. Ngalor. Sampai ya sauni-unimu lah. Lagi kita ilmu lho, ojo protes. Ilmu kok protes. Jadi sebetulnya dugaan Ibnu Hajar al-Asqalani itu
ritual menghadap makmum itu artinya kan membelakangi Ka'bah. Itu dalam aturan ibadah trennya kan tidak sunat. Kira-kira eling pangeran madhep kiblat tapi ora itu sunat mana? Kira-kira trennya. Nah ini kan aneh, ada wiridan kok justru tidak madhep. Ini kan nyulayani tren hukum. Cara wong sing pakar hukum kan ngerti. Paham tenan ta? Bocah kok kira paham tenan. Kira-kira tren ibadah itu sunat madhep kiblat atau sunat ngungkuri kiblat? Kok sampai Nabi dalam posisi ngungkuri kiblat pasti ada 5 makna akhir, ada makna lain yaitu memastikan kehadirin kalau beliau sudah ada sholat. Takutnya nanti yang teko kalau Nabi dalam posisi madhep kiblat dikira Nabi masih sholat kemudian takbir berposisi makmum. Nah kalau itu yang terjadi sholatnya orang makmum tadi tidak sah karena menggantungkan sholat sama orang yang sudah ada sholat. Itu dalam fikih kan berat hukumannya. Menggantungkan sholat sama orang yang sudah ada tidak sholat. Sehingga Nabi madhep ngetan makanya Nabi madhep makmum. Contoh ngetan dikeliru guys. Sehingga Nabi madhep makmum, cara Ibnu Hajar dianggap maklumat kalau beliau sudah sholat. Jadi ini bukan urusan ritual ibadah, ono wiridan sing kesunatane madhep ngetan. Madhep makmum. Kan orang Indonesia. Yo clear ya. Yo kita dalam kafe. Oh tak warai dadi wong alim berarti keren ya. Nah berhubung motifnya seperti itu, ono sing nyeparo mau tempat dulu. Kalau mulon ra gelem ngetan. Mergo sira nak ngetan mesti dituduh. Terus kalau ada ngetan sih wah iki 02 tak 1 ya. Tengah-tengah. Oh ibadah be pangeran kok diperhitungan. Ya clear ya. Nah saya kira takut. Lah iku Gus, nek imam sing tetep madhep ngulon, nek kan gak nabi imam sing tetep madhep ngulon. Ya keben mergo dekne ora apa sing. Akhire ngomong ben. Astagfirullahaladzim, maghrib wiridan bukti ora. Mulane cara Ibnu Hajar al-Asqalani, kalau takal lama bisain akhir, andai kan ngomong apa saja yang menunjukkan dia sudah tidak sholat, itu pun mendapatkan kesunatan ini. Karena butuhnya hanya untuk memaklumatkan. Makanya Nabi nyuruh tahu kadang mau ngatik kok, kadang seakan-akan mau pulang gak sudah pulang. Butuhnya memastikan kalau beliau sudah. Karena kalau dikira masih sholat, nanti ada orang yang memakmum sama beliau. Berarti makmum sama orang yang sudah ada sholat. Itu dalam disiplin fikih, makmum sama orang yang tidak sholat kan tidak boleh. Jelas ya? Ya clear ya? Makanya jangan perdebatkan. Sing madhep ngetan nggih monggo. Itu sah secara hukum. Karena itu berarti memaklumatkan kalau sudah ada sholat. Syukur-syukur ambek wiridan nggih monggo. Sing madhep ngalor nggih monggo. Itu sah secara konstitusi. Sing tetep madhep ngulon nggih monggo. Mergo makmum tetep roh wong sak sop ae, Pak. Nabi itu kan tokoh sentral, jadi sing makmum ribuan dan orang sing pelayan gini kan. Pelayan kok 4 kilo, bareng pirsa Nabi duduk alhamdulillah Nabi cek. Duduk kan mesti terus sopo nang ekor. Yo clear ya. Kayane coba paham. Aku seneng ngomong gitu gaya ale seneng. Ora kok diperdebatno ya, dadi penting ibadah wae, kelar ora kecangkeman. Kulo sering diprovokasi dia. Gus dalile tiyang sing madhep ngetan wong. Iki tok takok. Dalile salat tetep madhep ngulon, hadise piye? Hadise Nabi madhep. Abala alina biwajiblas ning tek Nabi setelah salat abala alina biwajib. Terus Nabi menghadap karo Indonesia madhep ngetan terus. Ya, ibu mana lah, misalnya partai-partainya oleh rangno aneh. Tapi cara ilmu ini kata para analis ahli hadis. Senyara ibu Korea itu karena beliau-beliau tahu duduk perkara, tahu duduk. Kalau kiainya yang model tua, model toriko, lebih unik mana ya? Gerbar salam deh. Itu ya sah, itu ya malu. Menawa suwe-suwe harus sing milenial, lagi bersalam tangan dia enggak. Lu akeh lho.
Wiridan imam itu nak wis jumlah tertentu misalnya mau coba ping 1, jebule keluwen kan tangane dia. Ana sing keplok. Keplak. Iya, keplok. Nggih. Iku ya sah. Iku maklum. Nah, saya itu terus kreasinya macam. Ono sing anak milenial ya. Nah, jelas iki yo. Alhamdulillah. Tak kok tabir tak mau coba dhewe malah bingung. Cuma kalau ngeling, jadi sebetulnya sesuatu itu tanyakan ahlinya. Para ahli hadis dan perawinya itu tahu. Jika Nabi ya sering gak wiridan, ya sering wiridan, ya sering separuh-separuh. Karena Rasulullah idan sorofa min sholati istighfar salasan. Kadang istighfar min 3 seman sorofa. Kadang baca subhanallah, alhamdulillah 3. Kadang baca wa mantasam, wa mingkas. Itu sebetulnya di semua riwayat itu ahyanan, sekali tempo. Ambek KNO di dua aja sitok diwaca kabeh. Lu kesel untuk santri ini. Riwayat ahyanan digawe kumpulan. Mane bener bar separo niku. Wong kafir dadi hadis ahyanan apa? Sekali tempo Nabi istighfar salasan seman sorofa. Sekali tempo sabah wa salasan wa salasin Muhammad wa salasan wa salasin wa kabar wa salasan wa salasin sumakola kama malmi'ah Allahu akbar la ilaha illallah. Jadi itu muahyanan. Bagian sing fanatik itu di orang santrinya bukan ngomong. Ego. Mungkin kalau tak eleng-eleng dawuh aku seneng anak santri ini, tapi aja masuk. Sing bubar ya, tapi yo nak ra diutur ra iso aja. Lah ada santri kok nak ra diutur ra iso aja. Imam lah nak iso aja suwi-suwi, marai wong mantel. Wong dungo ra mandi kok suwi. Cara mulai pokoknya yuri itu, dikumpul. Malah yuri itu dikumpul. Allah mengendaki yang gampang. Kau nang ngandel pulau, orang itu suka senang pangeran. Kau meneling pangeran rapi di pasiku, kan balik ngomah ya leling pangeran. Kau ngapi anak bojo ya mereka hukumnya, ngapi tonggo ya hukumnya. Kau ape turu ya iku nikmati pangeran. Wong turu merbaet wa min ayati mana hukum bilaili. Lho leling pangeran kan kapan saja. Makanya itu sirinya kenapa sholat Jumat malah gayat fa idza qudiyatis sholatu fantasiru bil ardh. Mungkin agar sholat Jumat nang Melayu. Mergo Melayu itu tidak menafikan eling pangeran. Dulu ayat fa idza qudiyatis sholatu fantasiru bil ardh wabtahu min fadlillah wazkurullaha katsira. Ketika kita Melayu sangka iman kan bukan berarti gak eling pangeran. Kalau kamu orang baik kan di mana-mana tetap eling pangeran. Iya betul. Kenapa eling pangeran terikat harus wiridan bareng kan tidak harus terikat seperti itu. Ayatnya jelas fa idza qudiyatis sholatu fantasiru bil ardh wabtahu min terus wazkurullaha. Itu kan sudah bubar tapi tetap eling pangeran. Karena eling pangeran itu kapan saja di mana. Kalau turu eling pangeran. Bahkan ketika kita diamu bojo tetap eling pangeran. Sabar terus eling ayat wal kadhiminal eling. Nah aku ora Mustofa balik mantau. Tapi eling pangeran dewe Nabi Lata sudah parot dagang. Lata sudah akhirnya gak muring. Ya sudah ya eling pangeran. Lho kula tenang. Kalau nak disalami templek santri ya yang pengiran, Gusti ini hisab karena tanggung jawab. Nah orang santri sing rasa salam templek ya seneng ngiringakno hisab. Artinya terpilih pengiran untuk nikmat ya yang pengiran, nak ikono hisab walatus alumna yauma idzin. Sahabat itu tahu ini kisah nyata. Nabi gak ada itu 3 hari. Terus ada yang tanya sama saya, lalu Nabi bisa bertahan karena apa? Yaitu hanya dahar al-aswada pakai tamar sama air. Tapi maksudnya yang dahar pokok roti itu enggak dahar sudah 3 hari. Sehingga cerita Tolha itu sahabat yang lomo ngaturi Nabi daging sama roti. Berarti makanan pokok, makanan normal. Itu Nabi baru dahar salah salukamin kira-kira 30-an. Manis. Tolha entah Abu Ayyub Al-Ansari banyak sahabat itu agak kecewa. Sebelum dino ramangan lagi mangan sih Nabi baru 3 kali dah manis. Jom memiliki sultan ya ono bisa. Tidak diteruskan. Terus Nabi baca ayat 200 alumna yauma idzin aninai. Semua nikmat yang kita dapatkan juga ada bisa. Jadi gak iso pangeran terus maklumi. Orang mangan telung dino iki dimaklumi nak tandur tidak bisa. Semuanya tetap ada bisa. Uwais Al-Qarni itu gak wani di beras ning omah. Mergo wedi iku diarani sisa. Fadlun. Nak sisa nak ana marat hari itu gak iso mangan. Dene sing disana pangeran, ndek sisa kok ana wong ra
mangan. Padahal kowe ning omah desa pintal. Nah Nabi, kalau misalnya, rumahno ya, ono pakanan misalnya 1 kilo, kue mangan 30-an warak, kok mbok entekno, bisa saja saat itu ada orang yang nggak makan. Ya tentu itu gak makom, kue rasa mbok rebono ati karuan ra makom. Cuma aku mau cerita, nikmat ngono iku dieling-eling mbek Nabi. Nabi menghentikan hari itu, ambek maca ayat 200 alunna yauma idzin. Nabi mulai eling. Arsilu hadi ila Fatimah. Fatimah kirimi mergo 3 dina ramangan. Abu Ayyub terus eling dulurku ramangan iki. Akhirnya berkah karena terus saat itu juga eling orang-orang yang potensi hari itu udah itu makomnya para wali, para soleh. Tapi ini kan kalau mau cerita, makanya berat. Lah tapi yang ngoten, Nabi ya pernah dawuh gini, walian ya pernah dawuh walian. Jom kowe nak di beras sing akeh. Nak di dhuwit sing akeh. Ben nak kowe ngamal iku ra iman. Dan itu sing dinut para fuqaha. Lho kula nate lho, ngamal beras 30 kilo nggih nate, nggih bolak-balik. Mergo ning omah iku ana sak pinta. Saya tuh belum pernah ndak punya uang cash banyak. Ya banyak cara kula 1 juta, 2 juta itu banyak. Supaya nih nak sedekah 100.000 itu gampang. Mergo aku eling ning omah jadi sak. Makanya ulama itu mulai ngakali nafsunya. Kowe ning omah duwe sing akeh. Ben nak sedekah akeh ku ra iman wong ning omah jek duwe. Lah itu sing dimaksud Habib khairus sedekah maka ana andori nan ape-ape sedekah sing kowe nyisakno sing dadekno cukupe keluarga. Wah. Jadi taruh saja gini, ini yang saya lakukan. Misalnya saya di kota punya uang 1 juta. Aku ape sedekah 1.000 kan enteng. Tapi nek duwe muk 50.000, ape sedekah 1.000 kan abot. Terus kedile guling kan ngono paham. Jadi itu dia kan. Makanya setahu saya Mbah Mun itu berasnya banyak. Bapak itu beras misalnya cek setengah pintal dibeli lagi kadang sampai 1 pintal. Tapi lumane pol, guru saya Mbah Mun, bapak kula lho. Karena tadi agrape ngamal ning omah jek akeh. Bojo ora pati gremeng mergo cara zahir ya ning omah akeh. Tapi ning omah akeh iku monggo dadi asas sedekah, dadi pondasi sedekah. Karena setiap sedekah ingat ning omah jek akeh, ning omah. Jadi ora kok malah dadi medhit justru karena merasa masih itu. Dulu buyut saya namanya Badrul Rahman itu berhasil nanti sak belajar. Wong kono nak panen nanti sak. Tapi beliau bisa sedekah ning masjid banyak sekali. Fakir miskin banyak sekali. Mereka ngerti takut, bah sedekah sak menaki. Oh nang omah sak belajar. Mbah Dola Salam terkenalnya suka ngasih makan orang. Kalau ditanya orang bah kok ngamal kate nang omah sak belajar. Karena untuk melawan nafsu. Itu juga boleh. Dan itu yang paling mudah ditiru dan itu yang difatwakan ulama-ulama. Kena kepengen lomo. Kowe di dhuwit pokok paham ya, misalnya sak kula sak juta rupiah, sak Mustofa 200.000 semua. Sedekah ya cukup 20.000 kayak 0,0 lah. Tapi kowe sedekah iku gagah. Mergo ning omah akeh. Sing mbok kei ya kalu mangan mergo kowe ra butuh. Karena misalnya kowe sedekah ning fakir miskin, ya beras sak kilo tak kena kowe. Sakjane wekku yo mung sak kilo tok. Ya ora kalu mangan ya goblok. Tapi nek mendingan, lho beras sak kilo pek. Oh, nang omah sak pintal. Kan keren wae. Nah, sedekah misale kiai sak pintal. Ini sedekah sak pintal nggih jenengan. Teng omah cek 2 ton. Kan ini apa? Nah, itu fuqaha terakhir itu pakai yang hadis khairus sedekah maka na andori binan api-api sedekah itu yang kamu masih lebih. Dan itu juga dilakukan Nabi untuk istri-istri. Jadi Nabi itu punya tanah Fadak, tanah Khaybar, yang penghasilannya itu digodar setahun itu luas. Sehingga istri-istrinya Nabi sudah tetap bisa sedekah karena penghasilannya lebih. Itu yang dipakai ulama-ulama. Tapi Nabi punya sisi pribadi, yang pribadi betul, tidak untuk istrinya, tidak untuk siapa-siapa. Makam yang seperti tadi, di kolong puluhan oleh Rasul ada itu benar-benar makam yang khasnya Rasulullah sebagai orang tos. Bang, dan itu tidak ditasrekkan, cara bahasa saya tidak dimasifkan, tidak digeneralkan untuk semua umatnya melakukan. Yang melakukan itu ya kuru, wes kuru gremeng. Nak kurune rapopo kan gremenge. Akhirnya untuk ganjaran tirakat tapi untuk dosa apa? Wes akeh mangan warak glegeken lah wis karo ngono timbang gremeng. Wes rai-rai rawali engkek. Biasa wae to. Ya clear ya, dadi kabeh iku anut konstitusi ilmu, napa? Konstitusi. Ane nasibe dadi koyo kula. Jamaah sampeyan iki ora seru.
Terus seragam kan seru, kan foto orang. Kemudian kayak seragam partai politik, wah apa? Keren. Apa keren? Jadi seragam partai pengiran di sebuah. Tapi lagi buat yang ekstrim, tangkep nggak? Wal makola tu asalisa wal salah sunte makola sing ketiga lan ketiga puluh an badul upama itu setengah sangking ahli dewe. Yastabilu bakal madhep ibnu Adamu. Yastabilu bakal menghadapi sapa ibnu Adama anak Adam arba'an habadin ing papat pira-pira sesuatu sing alakno. Wa ya tainu habat iku alati perkara bidominun tahlibu kang alahno polati ibnu Adam pasti akan dikalahkan oleh 4 hal. Wis samlete kaya apa? Presiden, pejabat, orang kaya, kiai, semuanya akan dikalahkan 4 hal ini. Yantahibu bakal jabuk, yantahibu bakal jubuk. Ya khudu tegese jubuk bil kohri lan muksa sapa malakul maut. Sapa malaikat mati ruhahu ing ruhe ibnu Adam. Gelem nek mati ya jubuk mati. Wa yantahibu lan jubuk sapa alwarasatu ahli waris di fatahatin lan berapa fathah kabeh wau ya fathah ra fathah sa fathah jamu waris malahu ing dunyane pada maut. Kowe zaman urip be anak medhit ono sepeda motor ra oleh jono kono ini bareng ke mati tetep wae anakmu. Gelem ragel. Wa enta ibu lan bakal mangan apa adudu apa cacing sismau ing sisine wong bil kubri ing dalem kuburan. Wa enta ibu lan bakal nuntut sapa al-khusama pira-pira musom didomen ko hak fafathin jamu khosimin wa mutai khusama iku man wong lahum kang itu tepetiman al-haqqu tehak alaman yang atase wong dolama kang dolimi sopaman gumeng khusama ya dimalin amwalin sebab duduk dunyane wong akeh obi dia bin sebab ngrasani wong akeh obi dorjin lan mukul wong akeh matan kelan pamane obi didalik atau kelawan liyane mengkono-mengkono kabeh maknane semua orang pasti dituntut orang yang pernah dolimi mendolimi orang lain itu bisa ngambil hartanya atau pernah ngrasani atau pernah mukul atau pernah bikin fitnah. Zaman saiki ya akeh kok ini itu juga mendolimi orang lah. Nanti para kusoma Anda, musuh-musuh Anda juga amale wong. Jadi nanti sebagian kebaikan kita pasti diambil orang-orang yang pernah kita doli. Iku wae nak kita di amal apik ingkang lamun ana iku lahu gedhe wong apa amalun amal sholihun kang saleh. Jadi kalau orang baik kok pernah ngrasani orang, nanti kebaikan dia diberikan yang pernah dirasani. Tapi kalau orang yang ngrasani dhewe ra di keapian, eleke sing dirasani ditimpakan sama sing ngrasani. Jadi kok dianggap biasa dan berat. Ngan sakjane nak nyalon presiden. Wah sih bar ana dosa meneh. Beruang mitnah nganti koyo ngono. Tapi salahnya kadang malah nglawan mitnah. Akhirnya bapak satu-satu. Dene enak. Dia nak ben dadi saleh nyalon bupati Bantul. Oh bariku tak angkat dadi wali. Mesti kan sing berita mitnah kan wae. Wah iku juga tentu mesti ra iso mimpin. Nah, itu berarti ajaran kita apa? Sekolah ini ndi kok apa? Jadi bupati. Ganjaran dulu. Wah, sampai mati no. Apa nyalok apa? Bupati. Ganjaran tahu? Jajal ya. Ya Mustafa aja ya calon bupati. Ya enggak tetap ra dadi gak apa-apa, tapi dadi wali wis mergo. Ganjaran ya. Pemenang nak gambaran tempatan yang dadi ora sing nyulek mripate. Wah, ganjaran to yakin ya. Ya jajal ya. Oke. Ya. Enggak. Sing nyetak aku beda Lukman gambar. Nek kira tak gobatan. Tapi dadi ini wali. Ambare ku ora wali kebangetan ya. Mergo mau wong dirasani wong ya. Ganjarane sing ngrasani dikekno kowe. Ana sing ngrasani kowe wali gedhe utawa wong saleh, wah iki ganjarane dikekno kowe. Terus nek wong iku ora ngamal apik elek dikekno wong iku. Langsung wali kan mesti. Nggih. Sak kabupaten ngrasani kabeh. Sembeli sing ngrasani wong peh mati pola. Sing mesti kowe. Jadi kowe bebo nunak-nuno ben wong iku mangkal ta mangkal. Nek ben sing rasane tambah ke jubirem cawe itu ayu. Dayane kiye kusuk jebule. Oh tambah aja, tambah cepet to ganjarane. Yo ora iya kok dipertimbang. Yo gak keberitaan urunan.
Tapi nak bariku ora dadi wali tak plikes tenan. Wis entek pamflet akeh. Ya jelas ya, jadi apa? Hukumnya wong udah ya, jadi wong nak dirasani wong ya, kebaikannya yang ngerasani dikasihkan yang dirasani. Kalau yang ngerasani gak di kebaikan, keburukan sing dirasani dibebankan sing ngerasani. Nah, saya kira nak sing ngerasani kayak Mustafa ini kan sidik kan, nampen masif ya, nyalon apa? Aku bener kan gak mungkin, DIY gak mungkin mau, gak iso mau, daerah istimewa gak iso, presiden malah iso. Iso anak presiden malah. Jadi wong Jogja kok ada nyalon gubernur ra iso nyalon presiden. Presiden keduduran bupati. Ditomo ta ora mbek KPU. Bareng tes kesehatan. Wah, ini sudah lemah. Wes jelas ya dadi iki apa? Nggih, tabire wa antahibul kusoma. Nggih, bi akhdi amwalihim au bi iyabihim, ya maknane ngrasani au bi durbihim masalan au bi wiri. Orang-orang yang pernah ngrasani iku akan dituntut yang pernah dizalimi iku amale wong hingga lamun ana lagu gede wong sing ngrasani utawa sing mendolimi apa amal salihun saleh. Wa ila kum ora kumila moko den tanggungno alihi ing atase wong sing ngrasani utawa sing dolimi apa dambuhum dosane wong dolimi.